Diyos na hapon po saindo, mga tugang, maluhod po kita, asin magpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang Makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan saimong linalang, huli kan saimong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan saimong kadonongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami saimo asin sa kapalibotan, dai kami nagin marahay na paraataman kan saimong linalang. Dai mi nasabotan asin naotob an saimong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig an tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog an mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamomoton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan saimong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Cristo, samong Kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan po iyo ang ikaapat na semana kan Kwaresma o Laetare Sunday. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan kan Agripa family, ni Christine, kan Osabel and Carretero family, kan Agripa family. Prayer for birthday of Jennifer Jane Binalingbing on March 30, 2025, sa kahagadan ni Evangeline and Ruben Junior and family. Pasasalamat man ni Ryan Altabano. Mga espesyal na kahagadan ni Maria Christine Haushan. Prayer for guidance of the Holy Spirit to Francesca Jamila Quintana for high school entrance in BU and Legazpi Sci this Sunday and Monday, sa kahagadan ni Karen and Peter Quintana. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Azucena, dulot kan Rocuyan family. Para sa kalag ni Nadelia asin Dionisio, kan Obal family. Para kay Sabas, kan Loriega family. All Souls ni Flor Rubibar. Para kay Mu Chuan Lin, dulot ni Lin and Ibarrientos family. Para kay Raywell, dulot kan Arcega family. Para kay Yolanda, dulot ni May Clarino. Para sa kalag ni Hil asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Imperial family. Para kay John Leonard Junior, dulot ni Rose Villanueva. Para kay Gregorio, kan Relingado family. Para sa kalag nina Antonio, Rosalina, Moises, Lydia asin Eduardo, kan Sadile family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Josephine M. Lorejo and family. Para sa kalag ni Christopher, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mary Agnes. Para sa kalag nina Janet, Francesca, Remigio Senior, Nathaniel, asin Raul, dulot kan Tejada family. Para kay Eunice, dulot kan Solomon family. Para kay Ricardo asin para sa gabos na kalag, dulot ni Ryan Altabano. Asin sa kalag ni na Herminiheldo asin Delia, dulot kan Lanas family. Banwaan nin Dios, matindog po an gabos asin awiton niyato an awit sa pagpoon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu-Cristong Kagurangnan ta, an pagkamoot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Maray na hapon saindo gabos, mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Akoon ta an satuyang mga kasalan, nganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na Makakamhan, asin saindo, mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin saindo, mga tugang, na ako ipamibi sa Kagurangnan ta Dios. Maherak man lugod sato an Dios na Makakamhan asin makapatawad an satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Mamibi kita. Dios, na huli kan saimong tataramon, makangalas mong ginibo an pakipag-ulian nin katawohan. Warasan namimibi kami na sa hayag na debosyon asin marigon na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad an Kristiyanong banwaan. Huli ki Jesu-Cristong Kagurangnan nyamo, saimong Aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Tataramon. Sa enot na babasahon,